Kita-Senjuに停まります。The next station is Kita-Senju. Please change your for the JR Joban line, the Hibiya subway line, the Chiyoda subway line, and the Tsukuba Express line. がとうございました。まもなく北千住です。地下鉄日比谷線上野、銀座、中目黒方面、千代田線大手町、代々木上原方面、JR 常磐線日暮里、松戸方面、つくばエクスプレス線南流山、守谷方面ご利用のお客様はお乗り換えです。日比谷線は3階ホーム、千代田線は連絡地下道をご利用ください。お忘れ物ございませんようお気をつけください。この電車は浅草行きです。北千住から終点浅草まで各駅に停まります。関西線浅草駅半沢前線、中央臨海駅のお客様のお乗り換えです。